Konstrusaun memória ba masakre Santa Cruz paradu tanba governu la iha seriedade atu apoiu kompañia hodi buka solusaun kona-ba dalan tama ba rate laran. Kompañia nasionál ne'ebé anteriór fó fiar hodi konstrui monumentu masakre Santa Cruz, rejeita abandona konstrusaun refere, maibé governu mak la iha seriedade atu koopera ho kompañia hodi buka solusaun kona-ba dalan tama ba matebian Sebastián nia rate. Tuir diretór kompañia Carlito Salvador, durante ne'e prosesu konstrusaun la'o la estavel, tanba kompañia hasoru difikuldade kona-ba dalan husi kapela nia kotuk atu tama ba saudozu Sebastián nia rate tenke sobu. Muru sira remata ona, atu fatin ba materiál sira remata hotu ona. Agora hein de'it ba ohin ne'e. Espasu tama ne'e, to'o agora espasu ne'e, to'o agora seidauk deside. Ya, so deside tanba deside tanba sé mak atu bá ko'alia ho mate-na'in sira-ne'e para sobu rate ne'e. I rate ne'e bele sobu ka la sobu. Kapela kotuk ba iha matebian Sebastián ne'e, la para 20 tal, 20 tal rate tenke sobu. Se atu bá husi kapela ba kotuk, ba to'o iha Sebastián nian ne'e. Mas ida-ne'e mós to'o agora desizaun seidauk iha. Ami labele tuur tuur sobu ema nia rate. Ne'e só orden husi owner projetu maka tenke deside bainhira mak atu sobu rate sira-ne'e para ami bele servisu. La'ós ami mak lakohi halo servisu, ami ne'e hein ezekuta. Mas ema hotu liu bá mai dehan Bobolait mak soe hela servisu ne'e. Mas ida-ne'e imi hanoin sala, ha'u mós lakohi soe servisu ne'e, ha'u halo servisu ne'e lalais. Mas ema hotu dehan ha'u mak halo servisu. Ami memang kada servisu tenke reuniaun, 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 reuniaun. Kada reuniaun ne'e la iha solusaun. Ne'e, owner projetu, hotu kan, iha Obras Públikas, iha ADN, iha CNA, iha hotu Komité 12, iha hotu, reuniaun iha hotu. Mas kada reuniaun sempre la iha solusaun, reuniaun hotu, dehan atu deside, la deside. Ami hein nafatin. Diretór ne'e mós esplika, estátua sira sei monta iha monumentu Santa Cruz nia oin, daudaun ne'e iha hela prosesu nia laran, tanba estátua sira-ne'e halo iha Portugal. Estátua, sa, husi owner sira hakarak estátua tenke mai husi Portugal. Entaun ami konsege bá ona Portugal, ne'e bá ko'alia ona Portugal, i depois husi Komité 12 ho owner mós bá to'o ona Portugal haree tiha ona. I iha ona solusaun para atu halo estátua ne'e ona. Agora sei halo verifikasaun hela, depois tama ona iha Obras Públikas. Para atu hanesan se aprova ona maka foin bele halo. Hameno estátua ne'e. I hameno estátua mós la'ós loron rua. Ne'e mós presiza tinan. Se estátua ne'e aprova agora, maka ami hameno iha fulan oin ka, ou awal Janeiru karik, ne'e mós kompañia hakarak estátua ne'e sei tinan rua tan foin bele hotu. Ne'ebé la, ema dehan fali, oh, kompañia ne'e mak abandona projetu ne'e, ne'e la loos tanba saida. Desizaun ne'e desizaun koletivu hotu. La'ós ami só halo desizaun, i ne'ebé owner projetu mós maka Ministériu Veteranus nian, depois sira be benefisiáriu mak Komité 12. I na'in-rua sei sempre tuur hamutuk, ami sempre halo servisu. Konstrusaun monumentu ba masakre Santa Cruz ne'e hahú iha loron 22 fulan Setembru tinan 2021, no tuir loloos remata iha loron 22 fulan Setembru tinan 2022, maibé to'o agora seidauk finaliza. Totál orsamentu ne'ebé gasta ba projetu ne'e hamutuk dolar amerikanu tokon ida resin. Abraão Amaral, GMN.